ko eni ke ʻiate Sini. Ngaahi meʻalele ʻi loto malaʻe ni. Kātaki fakamolemole. ʻO faingamālie ange pangai ni. ʻI he ngaahi meʻalele. Tapu. Everybody knows this right here. Your mother, your father, your sister, your brother, Abuela, abuelo, everybody. Everybody in the house, give it up for the legend. Teniti ko eni muʻa ʻi he faifai ʻe fō, ʻoku kei faingamālie ʻaupito ki he kau konifelenisi kakato, faifekau. Kei faingamālie. Kei ʻatā ʻaupito, ʻatā ʻaupito ngaahi teniti ko eni muʻa ni kau fānofo. Teniti ko eni muʻa kei faingamālie. Kei ʻa e houʻeiki konifelenisi kakato. Fakamālō atu ki he ngaahi ko eni kuo nau fakaʻatā ʻa e pangai ka ʻoku kei toe pē. Taimi tatau pē kau konifelenisi kakato, ngaahi teniti eni, ʻoku kei faingamālie ʻaupito. No, no, no. Faingamālie ke tau hiki ʻa e feilaulau ki he taumafa ʻo e ʻaho. Ko e tau lotu. Ko e tau hiva mai ʻa e meʻa maʻu ʻe himi. Ko e veesi fakaʻosi. ʻEiki, ke hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa. ʻO fai hoʻo fakahikihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ʻe ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ha tatau ʻi hēvani mo māmani. He ko koe ko e taha ʻi ʻOtua, ko e motu ʻalu fau ʻo ʻitāniti. He ko e ʻOtua koe ʻoku ke tauhi ho kovinānite pea mo hoʻo palōmesi ki he kakai ʻoku hoko ʻa e ʻAfiona ko honau hūfangaʻanga pea mo talitali. ʻIo, neongo e ʻalu loto kinautolu he ngaahi faingataʻa, ka ko lalo kapa kau ko ia ʻa honau toitoiʻanga. Mau te fua he kelekele ʻo Tāpuni Siliva. He ko e lika, ka ko e ʻiloa. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho pea mo hono anga. Ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi. Ko e ʻaho ʻo e tuē. Ko e ʻaho ʻo e hākai ʻo e tau. He ko e misi naʻe fakamohe mai ʻi ke fai pē e fāfā tahi ke tulia e kaveinga. Kae fakafetaʻi. Neongo naʻe fepālekina e fononga pea mo e faingataʻa, fakafetaʻi ko ʻetau kau fakataha pea mo Sihova he ʻaho ni. He ko e ʻaho ʻo e ikuna. He kuo fusi fuka ʻa e ikuna ʻi he ʻapi ko Tāpuni Siliva he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻafio heni ʻa e Tuʻi Fakaleo, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ke fakamonū e koloa ʻi he ʻaho ko eni. Pea kuo fua e Tungi Ika mo hono kāinga ʻa e fakakoloa kuo hoko mei Fale Lahi ke mau lave ai he houa ko eni. ʻOku meʻa heni e Taʻahine Pilinisesi, ka ko e heilala ʻo e ʻapi ko Uoleva. Ke pehē kia houʻeiki, mau fakafetaʻi atu he ʻoku ʻi heni ʻa e Palēmia, kau mai e kau fakafofonga mei he puleʻanga, Tangataʻeiki Palesiteni, kau mai haʻa faifekau. Mālō. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau. Lotu kuo hoʻatā ʻo e ʻaho ni. Ko e lea talitali ʻo e ʻilo ʻo e hoʻatā ni, ʻoku ʻia Pilinisi Tungi. ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻo kau mo kitautolu he kātoa. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻo kau mo kitautolu he kātoanga ni. Tapu mo Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Tama Tuʻi Fakaleʻo, Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ko e fakalāngilangi ʻo e ʻuluaki polokalama, ko e senituli ua e tūʻuta ʻa e Kosipeli ʻi Tonga. Ka ko e kamata e konifelenisi ʻa e Siasi, 2026, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Tapu pea mo Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu pea mo Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, Lord Fakafanua, Lord Tuita, Lord Luani, Lord Nuku, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu pea mo e Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Havea, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi mo e kau takimuʻa lotu. ʻOku tau kau fakataha he ʻaho fakakoloa ni. ʻAofaki he fakatapu ni, kau hūfanga he tala fakaʻapaʻapa kakato he fonua mo e lotu, kuo hake he kātoanga ni, kau fakahoko e talitali ʻo e ouau ni. Fakafetaʻi, ʻoku kei tele ki māmani ʻene ʻofa, ʻo ʻomi ke tau kau he lau, he senituli hono ua, e hake ʻa e Kosipeli hotau fonua ni. He kamata e konifelenisi hono 102 ʻa e Siasi, mo hono huufi ʻa e fale ne langa ke ʻunga ki ai ʻa e Siasi ʻo Tatamotonga. Naʻe tuai ai e ngāue ia, ka ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻIsa, naʻe ʻuhinga pē ia ke kau fakataha hono fakaʻilonga e senituli ua ʻa e hake lotu. ʻOku ou kau fakataha mo e kau faifekau mo e kāinga ʻo e Kolo Kakala, Lavenga ʻo Tonga, Makatolo ʻa Maui mo Fātumu. ʻOku mau fola nima he ʻaho ni ke fakaʻilongaʻi e ngāue kuo lava mo e kamata e konifelenisi 102, mo e fakamanatu e senituli ua ʻa e hake e lotu ʻi Tonga. ʻA ʻemau talitali mo e loto hangamālie ʻa e Tama Tuʻi Fakaleʻo, Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, ʻi ho laumālie lelei ke meʻa mai ki hotau ʻapi tupuʻa ni. Ko e fakafakalāngilangi mo fakaola e ngāue kuo lava. ʻOku meʻite loto kotoa hotau kāinga ni ke tali lelei ʻa e feituʻu na. Pea ʻoku ou honge he lea ke fakahaaʻi ʻemau fiefia. ʻOku mau koloaʻia, pea ʻoku mau tāpuaki ke kau mo e ʻAfiona, pea pehē mo Fale, he ko hotau ʻapi eni. Toutou meʻa mai pē, kae ʻāsili ʻemau sekisekia he hiki ʻo langi. ʻOku ou talitali lelei heni ʻa e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sālote Pilolevu, ke kei meʻa pē fakamaauʻanga ka mau kai lao he fatongia. Talitali lelei e houʻeiki kotoa kuo mou meʻa mai ke tau kau fakataha he ʻaho ni. ʻOku ou talitali lelei heni ʻa e tangataʻeiki Palesiteni, Faifekau Toketā Havea, Sekelitali Lahi, mo e kau konifelenisi 102, mo e kau fakaafe kotoa ʻoku tau kau fakataha heni ki he talitali ʻo e ʻaho ni. Ko e fakahisitōlia ia ʻaho ni, fakamanatu e senituli ua ʻa e hake lotu, ka ʻoku fanguna e manatu ki he 1822, ne talitali ai e fatu ʻa e misinale Uēsiliana ko Misa Lole, he taulanga ʻi he fanga ko Fuipā. Neongo ne taʻu pē mo e laumāhina, ka naʻe moʻui pulopula e lotu he kelekele ni. Ne tonu pē hono kamata heni e fakamanatu ni, he ko e taʻu ʻe 204 e hake lotu heni. Fiefia ka ko ha fiefia, pea mau fānana lahi ai he kau fakataha heni mo e ngaahi tokoua-ʻeiki ko eni, Pilinisi Kalaniuvalu Lotofakafanua, ko e Palēmia, pea mo Lord Luani. Mālō e hoko e ʻaho ni ke mou meʻa mai heni ʻo meʻa ki hotau tupuʻanga. Kuo mou tali lelei ke kau mai ki he fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻapi eni ko Tāpuni Siliva, naʻe tauhingoa ki he lika ʻa Tungī Halatuituia. Ko kimoutolu eni ʻe Tāpuni Siliva ʻa e kuonga ni. Mou femeʻaʻaki pē, pea mou meʻa mai ki hotau kāinga ni. Kapau ne kei laumālie ʻa Fatu, ʻe fiefia loto pē ke meʻa mai kia kimautolu. Mālō e poupou ki he loto lelei ne hake hotau matāfanga, ʻoku kai melie ai he kuonga ni. Ko e hakeʻanga e lotu ʻi he fanga ko Fuipā, ʻoku tuʻu ai ʻa e fuʻu ʻovava, ko ʻOvava Kulu, tokua ne ilifiaʻi, he ko e nofoʻanga ia ʻo Felehuhuni. Talu e hake ʻa Misalole he fanga ni, pea hola ai ʻa e tēvolo, pea ʻikai ke ilifiaʻi. Hola ai pē, ʻikai ke toe tēvoloʻia ʻa e kolo ni. Ko e tēvolo moʻui pē mahalo ke toe. Ko mau lau monū ai, ko fonua monūʻia ka ko Tonga, he hake ʻa e lotu. Pea kuo hoko ko e feʻunu mahuʻinga hotau anga fakafonua. ʻOku mau kei polepole he hisitōlia, kuo tohiʻi pea luva ke tauhi ʻo lauʻi toʻutangata. On behalf of the Tamakautoga Free Wesleyan Church community and its colonies, we extend our warmest and most heartfelt welcome to our distinguished foreign dignitaries who have graced us with your presence on this truly momentous occasion. It is with immense joy and deep gratitude to partake with you today this lovingly prepared luncheon, crafted with devotion by the dedicated hands of our Tamakautoga Free Wesleyan Church members who have poured their hearts into every detail of this celebration. We gather today in a spirit of unity, faith, and thanksgiving as we mark the dedication and grand opening of our cherished Tamakautoga ʻUluaki Toetuʻu Church building, a milestone long prayed for and now gloriously realized. Fakamālō lahi ki he Palesiteni mo e Konifelenisi, hoʻomou meʻa mai ke tau kātoanga he ʻaho ni, mo hono kamataʻi e kātoanga e senituli ua e lotu mei Tāpuni Siliva. Mālō e tokoni mai ki he ngāue ni, mālō e kātaki mo hono fakataulamaʻi e ngāue ni. Fakamālō lahi eni ki he kāinga Tamakautoga kotoa pē ʻi heni pea mo muli foki, ʻi he kātaki lahi mo e piki uma mo e vahevahe hoʻomou koloa mo e lotu, ʻo lava lelei ai hotau Saione hono langa. Fakamālō ki he Tonga kotoa, he tokoni kotoa ne mou lave mai ai ki hono fakakakato homau tōnounou. Tauange ke kei fakafonu mai hoʻomou anga meʻa, ke ʻoua naʻa fono hifo ka kei touliki pē mei ʻitāniti. Ko e kali ia ne omi ai ʻa e ngaahi maka ki ʻOtulangi, ko e lomi peau. Ne ʻikai ʻilonga e tākina e peau e kali ni, he naʻa ne lolomi pē peau hangē pē ʻoku nonga. Kou hake lotu ʻi Tonga ke ne lomi e ngaahi peau ʻo taimi. ʻOku fatongia ki he fononga, ko e uki ia ke tau heka fakataha he vaka ʻa e kosipeli, ko ia ko hotau maluʻanga. Ko e fola nima ʻo e ʻaho ni, luva atu ia ke ʻilo ai e konifelenisi mo e kau fakaafe ʻo e ʻaho ni. Ko e konga ia ʻemau kauala e puha fuakava e taʻu ni. Fakamolemole, ka ʻi ai ha halofia, ka ko siʻemau falaʻosi ena. Ko homau lea, siʻi pē loufatai, ka hoto veʻeveʻe mei he paki. Kuo mākona hotau laumālie he ngaahi hiva mālie mo e fekau ʻo e ʻaho. Ko ʻemau tauhi lotu ia, mo e fakatauange ke kei lotolotoi e Laumālie Māʻoniʻoni he tau meʻa kotoa ʻi he konifelenisi 102. Fakamonūʻia atu e ngaahi fatongia ʻoku tau teuʻaki ai. Tuʻa ʻofa atu, mālō. Kātaki ʻo pasipasi kātoa mai, pasipasi mai ki he koloa, tau koloaʻia ai, mālō lava. Ko e lea talitali ia ʻo e kātoanga ʻilo ʻo e hoʻatā ni. ʻOku ʻi ai ʻa e lea mei fakakonifelenisi, ʻoku meʻa ai ʻa e Taʻahine Princess Pule Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. ʻI he lea fakakonifelenisi, meʻa ai e Taʻahine. Mālō. Ko e tala fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki ʻe Tama ko Tungī. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fai ʻa hoku fatongia fakakonifelenisi, ko e lea. Technical break, Your Excellencies. Testing. One, two, three. Okay, on. Testing, one, two, three, one, two, three. Ko e tala fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki ʻe Tama ko Tungī, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ai. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakamonū hoku koloa kuo tō mei he tangataʻeiki Palesiteni mo e Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi. ʻOku ou ʻoatu ha kiʻi fakatapu mavahe ki he kau talafekau lahi, Your Excellencies, a warm welcome to you. I represent the Free Wesleyan Church Conference, which is 102 this year. Welcome and enjoy. Kau fakamonū hoku koloa he ʻaho mahuʻinga ni mo e fakakoloa ni, he ko e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOku hounga kiate au mo hota kāinga Pilinisi Tungī ʻa e tāpuaki ne ʻomi ʻe he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ke u fakahoko pē ha fakalotolahi he ʻaho ni mo hono mahuʻinga ke fakafofongaʻi ʻa e Konifelenisi hono 102 ʻi he huufi falelotu maʻongoʻonga mo masani ʻa Tatakamotonga. Pea ke tau fakaʻilongaʻi ʻa e ʻofa mo e kelesi ʻa e ʻOtua Māfimafi ki hotau fonua, ʻi he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Ko e kaveinga ʻeku kiʻi poupou he hoʻatā ni, ʻoku toʻo pē ia mei he kaveinga ʻo e ʻaho ni, Tūʻuta mai ʻa e Kosipeli. Pea ʻoku fakamaama mei he tohi ʻa ʻAisea, vahe 52, veesi hono 7, ʻa ia ʻoku pehē: Hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻi ha ngaahi moʻunga siʻi vaʻe ʻo e tala ongoongolelei, ʻo ia ʻoku fakahā ʻa e melino, ʻo ia ʻoku ongoongo mai ʻa e lelei, ʻo ia ʻoku fakahā ʻa e moʻui, ʻo ia ʻoku fanongonongo ki Saione, kuo toe tuʻi ho ʻOtua. Ko e ngāue ko ia ʻa e kau misinale ʻa Lonitoni, pe ko e London Missionary Society, ke talaki ʻa e lotu fakakalisitiane ʻi he ngaahi ʻotu motu he Pasifiki, ʻo kau ai foki mo Tonga ni, naʻe kamata pē ia he 1797, mo e kau faifekau misinale ʻe toko 30. Neongo ne ʻikai ola lelei ʻa e ngaahi feinga ko eni ʻi Tonga ni, ka ne fakaʻatā ʻa e faingamālie ki he ngaahi misiona Metotisi Uēsiliana kimui ange. ʻI he 1822, hangē ne meʻa ʻaki ʻe Tungī, ko e fuofua taulanga ia ʻa e Kosipeli ki Tonga ni. He folau mai ʻa Faifekau Walter Laurie, pe ko Misa Lole, mo hono uaifi, ko Mary Hassell Laurie. ʻI he fanga ko Fuipā ʻi Tatakamotonga, ʻAokosi ʻaho 16, 1822. Pea naʻe maluʻi kinaua mo ʻena kau folau ʻe he kui ʻa Tungī, hūfanga he fakatapu, ko Fatu. Ko e fuofua misiona eni ʻa e kau misinale ʻa Lonitoni ne fakatefito mai ki Tonga ni. ʻI he 1826 ne tūʻuta mai ki Haʻatafu ʻa e ongo faifekau Metotisi Uēsiliana, ko Sione Tōmasi, John Thomas, mo Sione Hatisoni, John Hutchinson, pea tali lelei ʻe ʻAhomeʻa, pea finangalo ai ʻa Tupou ʻUluaki ki he lotu fakakalisitiane. Ne fiemaʻu ʻe Tupou ʻUluaki ke lotu hono kakai, pea ne tapuʻi ai ʻa e fakahīteni ʻi Tonga ni, ʻa ia ʻoku tau fakamanatu ai ʻa e senituli ua ʻo e lotu. Ne hoko atu ʻa e ʻuluaki fā ki he tuku fonua ʻa Tonga ki he Tuʻi ʻo e Ngaahi Tuʻi he 1839. Pea foaki mo e Konisitūtone ʻo Tonga he 1875. Ne fatu ai ʻa e tohi tauʻatāina, faʻunga ʻo e puleʻanga mo e fonua. ʻOku tau haka ʻi he langi kuo tau, mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻAlamaite, he fakahoko ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni Tatakamotonga, ke fakamanatu, fakaʻilonga, mo fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e feituʻu ni ʻi he hisitōlia ʻo e tūʻuta mai ʻa e lotu Kosipeli ki Tonga ni. Pea ʻoku laukau ʻaki mo polepole ai ʻa Tatakamotonga. Hangē ko e tohi ʻa e palōfita ʻAisea, ko e ngāue ʻa e kau misinale mo Tupou ʻUluaki, ko e siʻi vaʻe ʻa e tala ongoongolelei. ʻO ia ʻoku fakahā ʻa e melino, ʻo ia ʻoku ongoongo mai ʻa e lelei. Pea tau aʻu mai ki he 200 taʻu, mo e kei hao mai pē ʻa Tonga, teʻeki ke tafia ʻi ha ngaahi faingataʻa fakaenatula, ʻi he kei tauhi ʻa Haʻa Moheofo ki he kovinānite mo e ʻEiki, ne fakahoko ʻe Tupou ʻUluaki. Fakamoʻoni ki ai ʻa e kalauni mo e ongo lou ʻōlive, ko e fakataipe ʻo e kelesi fakaʻotua. Pea ko e siasi mo e mafai pule pē, pe ko e puleʻanga, ʻoku na maluʻi ʻa e hau ʻo Tonga mo e kahaʻu ʻo e fonua. Ka ne ʻikai ʻa e lotu lelei, he ʻikai ke tau maʻu ha Tonga monūʻia. Monūʻia ā ʻa e ngaahi siasi mo e ngaahi akoʻanga ʻi he Kosipeli hotau ʻEiki, ne tūʻuta mai, ʻa ia ʻoku kei tataki kitautolu he ngaahi ʻaho ni. ʻOku hoko ʻa e huufi falelotu ʻo e ʻaho ni, mo e houa ʻilo ʻi he kelekele ʻeiki ni, ko e fakalanga manatu, mo e fakalanga ʻofa ki tuʻangalu, mo e touʻanga ʻa e toʻutangata. Tuku pē ke u toe fakalotofaleʻia mo fakamanatu melie ki he ʻapi ni, tāpuni siliva, mo e fakamanatu pē ʻo e hake mai ʻa e lotu Kosipeli ʻi Tonga ni. Ko e fakamanatu ia ʻa e toka ʻo e lika ʻa Tungī Halatuituia, pe ko Tungī Vaivai, hūfanga he fakatapu, ʻo mamata ki ha fefine ʻoku haʻu mo ha ongo hina kava mālohi ʻoku tāpuni siliva, ʻo tuku hono tafaʻaki, pea sītuʻa ʻa e fefine ia ʻo ʻalu. Naʻe fifili ai ʻa Tungī Vaivai ʻo ne ʻeke ki he faifekau misinale ko Stephen Rathbone mei ʻAositelēlia, ne ʻi muʻa pea ʻi Tatakamotonga ni he uike ko ia, ke ne fakaʻuhinga ange muʻa ʻene misi. Pea talaange ʻe Stephen Rathbone, ko e kuonga koula ʻo Tonga, ko Tupou ʻUluaki, mo hono tali ʻa e lotu fakakalisitiane mo e fokotuʻu ʻa e ako. Ko e ongo Hina Kava Tāpuni Siliva, ko hono ongo mokopuna ia he kuonga siliva ʻo Tonga, te na hopo hake mei he fefine naʻe sītuʻa. Pea ko e kava mālohi, ko e ongo Hina Tāpuni Siliva, ko e fili lahi ia ʻe fepaki mo e fonua ʻi he kahaʻu. Ko e ʻalo ʻo Tungī Vaivai ko Tukuʻaho, ko e ʻeiki ia ʻa Pilinisi Tungī Mailefihi, ne taʻane mo Kuini Sālote Tupou Tolu. Pea tupu mei ai ʻa Tāufaʻāhau Tupou Fā mo Pilinisi Fatafehi Tuʻipelehake. ʻO tau aʻu mai ai ki he tama ko Tupou Ono mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakamālō atu he ngāue mateaki ʻo tau fiefia he huufi ʻa e falelotu ʻa Tatakamotonga ʻUluaki ʻi he ʻaho fakahisitōlia ni. Pea fakatatau ki he lau ʻa e palōfita ko ʻAisea mo e toka ʻo e lika ʻa Tungī Vaivai, ko moutolu eni Tatakamotonga, kuo mou hoko atu ʻa e siʻi vaʻe ʻo e tala ongoongolelei he senituli ua ʻo e lotu kosipeli ʻi Tonga ni. Pea ʻikai ke tau ofo, he ko e feituʻu eni ne fuofua hake ai ʻa e lotu fakakalisitiane. Tau tuʻu mo e lau ke talaki ʻa e ongoongolelei mei he falelotu foʻou ni, ke tau hoko ko e kau faifekau misinale ʻa e ʻEiki he senituli ua ʻo e lotu, ʻo fakahā ʻa e melino, ʻo fakahā ʻa e moʻui, ʻo fanongonongo hotau kakai ki Saione. Fakamālō makehe ki siʻi kau faifekau, lōsini, ko e kau sētuata, kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, siasi kotoa Tatakamotonga ʻUluaki, Ua mo e Tolu, Haveluliku, Fātumu, Lavengatonga, he hiki feilaulau fakaʻofoʻofa ʻo e hoʻatā ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku fiefia ʻaupito e tama pilinisi, Pilinisi Tungī, mo e houʻeiki ʻo Haʻa Takalaua. Ke tāpuaki kimoutolu he ʻOtua, kuo tau tā e fihi, he kuo tau kamata ʻa e talitali ʻo e konifelenisi, fakataha mo hono huufi hotau falelotu ʻi he ʻaho ni. Fakatauange ke tau maʻu ha konifelenisi mo e fakamanatu ʻo e senituli ua ʻo e lotu, fiefia ʻi he ʻEiki, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hota tofiʻa. Te u tatau atu hē mo e lea fakatalutalu ʻa Pilinisi Tungī mo hono kāinga ʻoku taku: Siʻi pē siʻi loufatai, ko hoto veʻeveʻe mei he paki. ʻOfa atu. Ka tau pasipasi kotoa pē he koloa kuo tō mai pea mei Pilinisi. Te tau hoko atu leva ki he fakameite ʻo e ʻaho, tataki ia ʻe he toʻutupu ʻo ʻAmelika pea mo Pilinisesi Sālote Maumau-Taimi. Ko kinautolu ia te nau kamata ʻa e Mālō. Mālō. ʻIto ki he ʻaki fakaveite ʻo e ʻaho ni. Fakafofonga ia ʻe Sālote Maumau Taimi, kae ʻumaʻā e kau tauʻolunga. Ka hili hoko mai e paati hono ua ko ia ʻo e kau fononga ʻa Sālote Maumau Taimi. Hoko mai leva ia pea mei he toutoutupu ko ia ʻo ʻAmelika. Pea ko e fakatokanga atu pē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ō mai ki Pangai. ʻOku ʻi ai e fiemaʻu ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo mati sioʻata, kātaki pē ke fiemaʻu ke ke tui mati sioʻata lā. ʻIo ko ia pē kimoutolu ʻoku tuʻu ange mo ulu mo kātaki ʻo fakamaʻu hake he ko e ʻaho kātoanga. ʻIkai ke ʻi ai ha ulu tuʻu ange ʻi hotau Pangai. Fakatokanga atu pē kiate kimoutolu, fiefia e ʻaho ia ko e moʻoni e moʻoni. Mou kātaki pē tau fai pē mo e fakaʻapaʻapa. Tau hoko leva heni ki he taha pē konga ʻo e muiaki ʻia Sālote Maumau Taimi, ko e toʻutupu ko ia ʻo ʻAmelika. Tapu pea mo e laʻā ʻo e onoʻi kuonga. Tapu pea mo e māhina ʻoku kei kātoa. Tapu pea mo e Tama Tuʻi Fakaleo, Princess Pule. Pea fakamolemole pē Lelenoa, kau piki atu pē e vai ʻo Matoka ʻo malu ki he tala kakato kuo ke fakatoka. ʻOku ou ʻi heni pea mo e Faifekau Pule ʻo ʻAmelika pea mo Hauaiʻi, kau faifekau, kau sētuata, kae ʻumaʻā e vahefonua. Mau ʻaloʻalo mai mei he ʻIkale, ko e muimui mai ʻe he Tama Pilisi ko Tungi, kae pehē ki he ʻEiki Sālote Maumau Taimi. Ko e teke langi, ko e teke ʻOtua, he ngāue kuo ikuna. Seuke, ko fē ha tapa te u ʻaʻaua ʻa e masani ʻa e ngāue kuo tuʻu moʻunga. Ko e ʻofa mei ʻapi ko ʻAmanaki mo Monūʻia, kae ʻumaʻā e vahefonua ʻAmelika pea mo Hauaiʻi. Ke tekiteki ʻaki ia ʻa e tauʻolunga māfana ʻo e ʻaho. Ko e paʻanga ʻe 20,000. Pea faliki ʻakiʻaki siʻomau ngaahi loto tuʻa ni. ʻOku pehē ʻa e fakahohaʻa. Tuʻa ʻofa atu. Kātaki Maika ʻo kavea leʻo lahi, ʻo ʻai mai ke leʻo lahi ange tau. ʻOua ʻe matemate pehē, tau meʻa. ʻIo, hoko atu moutolu ʻAmelika. Ka ko e teu mai e ngaahi hokohoko ʻo fatongia he efiafi ni, ko nounou pē. Ko e hoko eni, ko eni hoko mai ʻa Vala ʻo e Palesiteni. Hili eni hoko mai vala ʻo e Palesiteni. Ko Takamelika ʻi ai kongokonga pē, ʻo ʻosi heni. ʻIo, ko Tonga kei fai fakameʻite, ka ko e lelei pē, ngali punga lolo. Ko ia ke kiʻi fakahokohoko atu ʻetau ngaahi fatongia. Lava pē ʻetau ongo ko eni ʻa ʻAmelika. Hangē ko ia ko e moʻoni ai, kuo ʻosi fakakakato ʻa e vala, ʻa e kakai Palesiteni, kae ʻumaʻā ʻene paʻanga. Fakalava ia. Fakalava ia, fakamolemole, hoko mai e Sekelitali ʻo e Siasi, hoko mai ʻa Nuʻusila, hoko mai e Ia hoko mai e fāmili ko ia ʻo e Moimoi. Ia, lava ia, hoko mai e taulunga ko ia ʻa Fakataʻano. Ia, hoko mai Tola. E taulunga ia ʻa e Palesiteni, kuo ʻosi fai pē ʻa e fakakakato, fakalea atu. Fakafofongaʻi mai ʻa e Tama Tungi, kae ʻumaʻā ʻa e Sālote Maumautai. Tau hoko atu leva ki he valo ʻo e Palesiteni, tangataʻeiki Palesiteni, ʻoku ʻi ai hoko mai he taimi ni. Mālō ʻAmelika, mou kātaki leva, taki atu ʻa e fononga ʻi tafaʻaki hake. Mālō. Hangē ko ia kuo mou meaʻi, ko e taulunga eni ia ʻa e tangataʻeiki Palesiteni. Pehē pē tangataʻeiki Palesiteni, ko e fakalaulaunoa pē ki he kolo ʻene faʻē. Ka koeʻuhi ko e tauʻolunga e Palesiteni ne ʻosi fakakakato e fakameitei ko ia, feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 20,000, pea mo hono koloa. Ko ia ko e founga fakamālō ʻa e tangataʻeiki Palesiteni, ko e vala ia pē ia ʻo e konifelenisi kakato 2026 kuo ʻosi fai ʻa hono fakakakato ia ʻe he tangataʻeiki Palesiteni. Te tau hoko atu leva ʻetau polokalama ki he tauʻolunga ko ia ʻa e fāmili, ko e fakamanatu ia ʻo Sione Tuʻiono, ko e faifekau mālōlō. Ko hono taimi eni. Fakamolemole, mou kiʻi hokohoko mai ke tau hokohoko. He ko eni taimi pē ʻo e hāʻele ʻo Tuʻi Fakaleo, ko ʻetau mālōlō ia. Ko ia ʻoku kole atu ai kiate kimoutolu, mou kātaki fakamolemole, ko e taimi pē ʻo e Tuʻi Fakaleo ia, ko e lave fakakakato e polokalama, ka ʻi ai ke meʻa pē heni ʻa e tama Pilinisi ʻa Tungi, kae ʻumaʻā Sālote, ke hoko atu e fakafiefia ai pea mo e kāinga. Fāmili eni, ko e fakamanatu ʻo Sione Tuʻiono, ko e faifekau mālōlō. Mālō. Kole atu ki he fānau mo e fanga mokopuna Sione Tuʻiono ke mou lava mai ki loto ni. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ʻi he pangai ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fakafiefia ko eni, koeʻuhi ko e kui, ko e fakamanatu ʻo e kui ko Sione Tuʻiono Maumalanga. Mau lava mai he houa ni, pea mo e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Kamaloni Tuʻiono Maumalanga, mo hono taʻokete mo e fanga tuofāfine, kae ʻumaʻā foki ʻa e fanga makapuna, koeʻuhi ko e manatu ki he ngāue naʻe fai he tangataʻeiki, ko e tamai, ko e kui, ʻi he kelekele ʻeiki ni. Mau lava mai he houa ko eni ke fakamanatu ʻa Sione Tuʻiono kae ʻumaʻā foki ʻa Fusi, pehē foki kia Halamehi kae ʻumaʻā foki ʻa Takau Tuʻipulotu. ʻOku ʻi heni ʻa Faifekau Kamaloni Tuʻiono Maumalanga, pehē ki he Faifekau Viliami Tuʻiono Maumalanga. ʻOku ʻi heni ʻa e tohi hisitōlia ʻo Misa Walter Lowrie, naʻe faʻu pē ia he Faifekau Kamaloni Maumalanga, foaki atu ia maʻa e houʻeiki Tungi, kae ʻumaʻā foki e Pilinisi Kalauni, pea mo e houʻeiki hono kotoa pē. ʻIkai ngata ai ka ʻoku mau ʻomi pea mo e mīsini kosi, pe ko e drive mower, ke tauhi ʻaki hotau ʻapi siasi, pea ʻe toki fakakakato atu ia ʻi he taimi ʻe tūʻuta mai ai ʻa e vaka. Fakamolemole atu ki he houʻeiki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga feʻunga, koeʻuhi ko e kātoanga mahuʻinga ʻoku tau ʻi heni. Ka ko e tekiteki pē ʻemau kiʻi tālunga, ʻoku feʻunga pē ia mo e paʻanga ʻe 50,000. Ko e langa pē ia ki he fatongia ʻoku tau fai. Mālō, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Kātaki TJ, ʻo taaʻi mai muʻa ʻa e fasi ʻa e kau tauʻolunga. Mālō. Mālō ʻaupito, kātaki mai Haʻa Tuʻiono kotoa pē. Meʻa mai ʻo kau e fakameʻite, fiefia e ʻaho ko eni. Kātaki TJ, tuku mai e fasi ko ena naʻe kole atu. TJ? ʻIo, mālie. ʻIo. ʻIo, mālō ʻaupito, kau tauʻolunga e fāmili. Kātaki ʻo mai, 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 fasi ʻave ki he kau MC, ke vavevave pē kātoa. Ngaahi tauʻolunga ʻoku hoko mai, ʻo kātaki muimui mai muʻa ke tau hokohoko, ke vavevave. Mai fonua Nuʻusila, kātaki ʻo mai fasi ki he MC, ʻai pē mai ki he kau ifi. Oi, fasi. Hoko mai leva mai fonua Nuʻusila, he hili pē ʻa e tauʻolunga ko eni ʻa e fāmili ʻo Tuʻiono. Mālō. Mālō, MC. DJ. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ki he fāmili ʻo Tuʻiono. Mālō lahi e lava e fatongia. Mālō, ko Nuʻusila eni. Kātaki mai Nuʻusila. Mou meʻa mai leva ki loto fakakakato e fatongia ʻaho ni. Te tau vahevahe pē ki he toenga taimi ko eni ʻoku toe ke fakakakato ʻaki e fatongia ʻaho ni. Kātaki mo e kau fononga pea mo kinautolu ko e fāmili ko ia. Fiemaʻu moutolu ke mou meʻa mai. Ka ko Nuʻusila eni. Kātaki Nuʻusila. Nuʻusila. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu Kioa. ʻOmai muʻa haku kiʻi faingamālie ke fakahoko hoku kiʻi fatongia tuʻa ni. Ko e ʻuluaki ʻo e fatongia, ko e fakamanatu ʻo e tangataʻeiki faifekau, ko Faifekau Taniela Takapautolo Moala, ko e paʻanga ʻe 10,000. Ko hono ua, ko e fakameʻite ia ʻa e kāinga ʻo Tungī mei Aotearoa ʻi he ʻaho ni. Ko ia, Nuʻusila kotoa ko hotau taimi eni. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō. Tā leva e fasi ko ia. 3,000 paʻanga Nuʻusila ʻemau tokoni ko ia. ʻOfa atu. Mālō. Fakamālō atu ki he taʻalunga ko eni, paʻanga ʻe taha kini tupu, ko ia nau ʻofa atu kiate kimoutolu. Hoko mai leva e taimi ni, tau hoko ki he taʻalunga ko ia ʻa ʻAositelēlia. Kātaki ʻAositelēlia. Sosefo pea mo Milise Moimoi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻo e lolotonga. Tapu ki he kelekele. Kātaki ʻAositelēlia, tau mita nounou pē. ʻO Fuatefu. ʻAi pē ha kiʻi konga, kae tuku e konga ki he konga. Kātoanga. Ka tau vahevahe pē taimi. ʻOtua. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he pea mo e lotu kuo kamata feohiʻanga ni. Kioa, ʻomi pē muʻa faingamālie ke fakahoko atu ʻa e ʻofa pea mo e fiefia pea mei he Faifekau Pule, kae ʻumaʻā e kau faifekau mo e vahefonua ʻAositelēlia. Tala e fatongia ko eni pea ʻoku felupe ai pē pea mo e fānau ʻo ʻunuʻunu mai ke tau kau fakataha ʻi hoʻo kātoanga. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e ʻofa e vahefonua, ko e kiʻi paʻanga ʻe 10,000 ke fai ʻaki ʻa hoʻo kātoanga. Mālō. ʻOku mālō atu ki ʻAositelēlia. ʻOfa kuo fai, ka mou kātaki mai pē, kau kātoa. Vāhenga kātoa, tau tā tuʻo taha pē. Pea ka ʻilonga pea mou hoko mai. Tau hokohoko. Tokolahi pē ngaahi fāmili nau fakaʻamu ke nau kau he fiefia e ʻaho ni. Ko ia, hoko atu leva ʻAositelēlia. Mālō. Pea muʻa ke tau vahevahe ke kiʻi taimi toe. atu ia Moimoi, tuʻa ko eni ʻo ʻAositelēlia, ko Moimoi, hoko atu Sekelitali Lahi Siasi. ʻOsi ko ia hoko mai ʻa Mēvisi, hoko mai ʻa Falekaono, hoko mai ʻa Lotolangi, pea fakahoko mai leva mo Mafi, Mafi Sea. Mālō, kātaki ʻAositelēlia mou meʻa hake pē kae hū atu e ngaahi tālunga ko eni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo au ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia tuʻa ni. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ʻene kei ʻomai ʻa e mānava moʻui ki homau kiʻi fāmili masiva ni. Tupu ʻi he houngaʻia mo e manatu ʻofa ki he ongo mātuʻa, ko Sosefo Moimoi ʻo Kolonga, mo Milise Loseli Tupou Moimoi ʻo Tatakamotonga, mo Tonga Mamaʻo, Niuafoʻou. ʻOku mau loto tō ai ke fai ha fakamanatu kinaua he kātaki mo e tauhi ki he fānau. ʻE fānau ko Nukumovahaʻi Moimoi, maʻu hoa kia Melelose, Tuituiohu Moimoi, Toketā Tangikina Steen, maʻu hoa kia Gregory Steen, Talaivosa Moimoi Palu, maʻu hoa kia Toketā Taniela Palu, Paula ʻOfa Salemoa Moimoi, Molisi Moimoi, maʻu hoa kia Soana, Liliani Moimoi, Tevita Haʻunga, maʻu hoa kia Litia, Sikiviu ʻUtumeimoana Moimoi Taufa, maʻu hoa kia Maile Laumomo Taufa. Poʻuli Kaeva Moimoi, maʻu hoa kia Kukuvalu. Neongo e fusi moʻomo, ka ʻoku ʻoatu ʻemau ʻofa ʻaki homau loto kotoa ke fakamanatu ʻemau ongo mātuʻa. Ko e kiʻi koloa ʻi muʻa na, ke foaki pē muʻa maʻa e kiʻi siasi ʻo Tatakamotonga ʻUluaki ke fakakakato ʻaki ʻenau fatongia. Ko e tekiteki ʻo e kiʻi tālunga masiva ni, ko e paʻanga ʻe 1 kilu. DJ? Ke tulou mo e fuifui he lala ʻo Kolokakala. Ka ʻatā siete fie hua e vasi koula ʻoku kumia. He ua ia ue, ʻofa ʻoku langa ʻo fiu ʻukuna. Mālō. Kātaki ʻo fou mai ki heni, tala mai ʻo Tonga. ʻAlu hokohoko atu. Fāmili eni ʻa Moimoi. Mo lele mo kau fai mo kātaki ʻafe mai. Toe ke fāmili. Hili atu mau hoko atu ki he sekelitali ʻo e siasi. Fāmili ʻo e sekelitali ʻo e siasi. Mau hoko atu. Sekelitali Lahi ʻo e Siasi. Mālie. Misi eni kuo puli haʻi he ʻeku manatu. Una loto kuo kite fakalausi ʻeku ʻanau. Mafuli e kanima pea ʻoku omo kiate au. ʻAsi ʻo tatau mai ko e vaka ʻe tuku folau. Kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni. Kioa mo Kauʻātoa, ʻomi pē muʻa ha ngofua ʻa e motuʻa ko eni ke fakahoko atu e fiefia ʻa e tuʻunga fale ʻo e ʻapi ko Kolokakala. Ko e fiefia ko eni ʻoku fakaʻilongaʻi ʻaki ia ʻa e māfana koeʻuhi ko e sekelitali ʻa e talāsiti, ko e fakamanatu ia ʻemau kui ko Manu Laiatea Manu mo ʻAna Kalamafoni Manu. ʻOku fakamanatu fakataha mo ia ʻa Uili, kae ʻumaʻā Mele Laiatea Manu, ko e sētuata lahi, taʻu lahi ia ʻi he falelotu Toetuʻu. Kau fakataha pē ki ai mo hono fakamanatu ʻa e ongo kiʻi mātuʻa masiva naʻa mau tupu ai. Ko Leveni Melino ʻAetau Manu, kae ʻumaʻā Lita Vāloa Haʻapai ʻĀmone Manu. Ko e tekiteki ʻo e māfana ko eni, ʻoku feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 21,000. Tā pē mei ha fasi kae fai e fiefia ʻa e kiʻi fāmili taʻeʻiloa ko eni. Mālō ʻaupito. Mou manatuʻi, ko e palōfesa ko eni ko Nāsili Vakaʻuta, ko ʻene kui eni ʻa Kalolaine Tōpui Watkins Maʻumalanga, pea mo Maʻusi Tuʻiono Maʻumalanga. ʻAtu heni ʻa e kole fakamolemole, pehē ange mai, naʻe lava ke u fusi hifo e laʻā mo e māhina, ke fakakakato ʻaki soku fatongia. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. DJ, hit me. Kole atu ʻanenai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ke haʻu mo haʻo sunglass ki he loto malaʻe. Mahino pē ʻiate au ʻoku ʻikai ke mahino atu fakatonga pea ka ta ko mo tokaʻi mai ngāue ʻoku tau fai. Ko ʻetau hoko atu leva ki he kiʻi taimi ʻoku toe, tālunga ʻoku hoko. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo hotau lotolotonga. Tapu mo e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ka ko e Tuʻi Fakaleʻo ʻo Tonga. Kole ke u tā mo kāpui e fakatapu, pea ʻatā ke fakahoko atu ki he fatongia tuʻa ko eni. Ko e kiʻi tālunga ʻoku ʻi Pangai. ʻOmi pē ko e manatu ʻofa ki he ongo mātuʻa tupuʻanga ʻo e Haʻa Tuʻifua mo e Kefu mei he ʻapi ko Lotolangi. Fai pē ha fakameʻite mo e fakahounga ʻo e ngāue lahi, ngāue kāfakafa kuo lava. Ko hono tekiteki, ko e tola ʻe 10,000. Foaki atu ki he siasi, ʻofa lahi atu, mālō. Mālō atu ki he fāmili ko eni, kātaki DJ, puleʻi mai pē DJ. Hokohoko atu e tālunga. Tālunga ʻi Lotolangi. Tau hoko atu ki he tauʻolunga ko ē taha e kafa e tama Pilinisi Tongi, Maʻafu Fakapoto. Ko kinautolu ē. Ke nau hoko atu e fakameʻite ko eni. ʻE DJ, tau miniti pē taha, miniti pē taha kuo ʻosi koloa pē sēniti kuo tō mai. Mālō, mālō. ʻIo. Kole pē ke fakamalumalu atu he talaʻofaki kuo ʻafaki ʻe Pangai ni. Kole pē muʻa ke u fakanounou pē. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e tuʻunga fale ʻo Mafi Fakapotu pea mo Vaiui. Fānau mo e fanga mokopuna. Ko ʻenau tauʻolunga tekiteki 15,000. Mālō. Ko ia. ʻIo, fakamālō, ʻono leva, ʻono leva. Mālō. ʻIo. Taimi ko eni ʻe lava eni kuo hoko mai faifekau ʻo Mālō. Tuku muʻa ke u fakatulou atu. ʻIo, ʻatā muʻa moʻoku ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa Lupe Kato. ʻOku ne ʻi he mohenga e mamahi, pea ʻoku mau kau kotoa atu pē ki ai. ʻE tuʻunga fale ko eni, ʻoku ʻi ai e kiʻi mātuʻa ʻe toko tolu ʻoku nau faifekau, mau kau fakataha atu pē ai, mo e manatu ʻofa kia ʻAhofitu Maka mo Pipiena Maka. Kae pehē foki ki he motuʻa sētuata ko ʻApina Kato, pea mo e fāmili hono kotoa. Ko e tekiteki ki Tālunga ko Tola ʻi Tāmano, ko e ongo kaunanga ʻoku na fai e tauʻolunga ko e ʻofefine pē ia ʻo e taha ʻo e faifekau ʻo e loto fale ko eni. Ko e moʻoni pē lea, siʻi pē siʻi lou fātai, ka ko hoto veʻeveʻe mei paki. Leveleva e malanga. Fakatulou atu. Kioa, ʻomi muʻa hoku ngofua ke hū atu ai leva ʻi he kiʻi fakahohaʻa ko eni. Telia nai ke pehē ko hai finemotuʻa ko kita, mau ʻi heni pē ke mau langomaki ki he fatongia. Koeʻuhi ko homau fineʻeiki, ko ʻAlisi Kanongata, ʻoku mau kei fanongoa pē hono leʻo. Ka ʻoku manatu atu ko Haʻameʻa ki heʻemau tamai kia Melenga Kanongata. Naʻe hoko ko e sētuata lahi. Pea hoko ko e ʻōfisa kolo ʻo e kolo ni. Ka ʻi ai ha meʻa maʻu, mau ʻi heni pē mo e fānau. Neongo ʻoku ʻikai ke mau kātoa heni, ka ʻoku ʻi heni pē ʻa Apalai Kaumaʻa, Pai Vatuvei mo e fānau, Sonasi Lute mo e fānau, Kaumaʻa Filino pea mo Alaumanu, mo e maki ʻofefine ko ena ʻoku teu ke ne fai e fakameʻite ʻo e ʻaho. Kae pehē kia ʻAna Fīnau pea mo Paula. ʻOku ʻikai ke ʻi hena ʻa Anuanu pea mo Mele, kae ʻumaʻā Manase mo kinautolu. Ka ʻi ai ha meʻa maʻu, ko ʻemau manatu ʻofa, ko e tola pē ʻe 10,000. ʻAtu ake ia ʻemau ʻofa ki he siasi naʻe ʻofa ai ʻemau tamai. Levaleva lea, tā mai ʻemau fasi, fakamolemole. Thank you. Fakamanatu heni ʻo e hoa e faifekau, faifekau pule, kātaki ke fai hono fakamanatu he taimi ni. Pea hili ia, pea toki hoko mai e lakalaka. Fakatulou atu. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kae fakahoko atu e fakamanatu ʻa e faʻē fakalaumālie naʻa ne tō tau lolotonga e langa e falelotu ko Toetuʻu. Toe tekiteki ʻo e fakamanatu e faʻē ko eni, ʻa e hoa e faifekau pule Vahe Hahake, ko e tekiteki paʻanga ʻe 50,000. Mālō. Fakatulou atu. Kole fakamolemole atu ke ʻomai ha ngofua ke fakakakato atu ʻa e kiʻi finemotuʻa ko eni, ʻa e fāmili Loumoli, mei he fanga ko Fuipā mo e vai ko Haʻapuapuai. Ko ia e fatongia kuo fakahoko atu, naʻe ʻi ai e ngaahi pole, kae ke fakanounou he kuo vave ʻa e taimi. Ko ia, ʻe fai e kiʻi fakameʻite ʻa e fāmili Loumoli. Paʻanga ʻe 10,000 taʻe lau ki ai e ngaahi pole naʻe fai. ʻOfa atu. Mālō, kātaki leva e ongo faʻē ʻe ua ko ia. ʻAlu fakataha pē pea mo ʻetau lakalaka, ē, kātaki tau tā fakataha pē, toe pē ʻetau miniti pea tau feʻunga e ʻaho ni. Ko ʻene hili pē eni, ko ʻetau māvae ia pea mo e ʻaho ni. Kātaki mai lakalaka ʻo Langituʻa atu pē mei mui mei heni, ko ʻene ʻosi pē taulunga ko ē ʻoku tau hoko ai pē. Mālō, mālō atu ki he Tuʻi Fakaleʻo ʻe fakaʻatuʻi mai siʻi kāinga ʻo Tungī. Ko eni ko e kau lakalaka, kātaki fakamolemole, ko tautolu te tau tāpuni e efiafi ni. Mo tau fakamahuʻingaʻi e taimi kuo tuku mai maʻa kitautolu. Kātoa e ngaahi fāmili ʻoku teʻeki ke aʻu mai hoʻomou ʻofa, fakaaʻu mai pē, kae toki fakahoko atu. Ko ia, ko ʻetau faiva fakaʻosi, ko e lakalaka ia ʻa e kāinga ʻo Tatakamotonga. Talunga tāpuni ia, mo e Tuʻakalau, kae ʻumaʻā e lakalaka fakaʻosi. Mālō. Ko e lakalaka pē ʻoku fiemaʻu he fakaafe fakalāngilangi, fakakakato ange ʻa e fakaafe fakalāngilangi, ʻa e lakalaka, pea toki hoko leva, ē. Kātaki mai lotu tuku ʻa e ʻaho ni, ʻo Faifekau Palōfesa Nāsili Vakauta, fakaofiofi mai, ka hili eni, fai leva hono lotu fakatapui ʻetau kātoanga. ʻIo, hoko atu. ʻIo, ʻalu pē mai. ʻAlu fakataha pē ʻetau tālunga tāpuni, ʻalu fakataha pē mo ʻetau lakalaka, kātaki pē kāinga, ʻoku tau ʻalu fakataha pē ongo faiva ko ia, koeʻuhi ke fakakakato ʻaki ʻa e, kei meʻa heni ʻa e fakalāngilangi. Kole mai pē maʻu e fakahā pea mei he fakaafe fakalāngilangi, ko ʻene lava pē lakalaka, kuo tau tāpuni leva. Kole ki he ʻIo, tā mai leva e. ʻIo. Tā lakalaka. ʻIo. ʻIo, mana ke, kāinga, tau kamata leva. Kamata, tau vai peka masi takaita. Tau vai mai. Ko e hili pē tau lakalaka, tau hili, Thank you. Fakamālō atu, fakamālō atu ki he kāinga Tatakamotonga. Kāinga Tatakamotonga mo meʻa hifo ai ki lalo. Kae fai atu ʻetau lea tuku, ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻo e kātoanga ʻo ʻetau lotu tuku. ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu mo e ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Tau Pilinisi Kalauni, ko e Tuʻi Fakaleo, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tulou mo e Pilinisesi Kalauni, tapu ki he Pilinisesi Pule, Sālote Pilolevu Tuita. Tapu mo e Tama ko Tungī, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e kātoanga ʻo e hoʻatā ni, fakakakato pē mo talangofua ki he polokalama ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi. Laveʻi pē kuo māʻuloloa, pea kuo tau e langi. ʻE puke pē ki he taimi nounou ko eni, Tuʻiono kae ʻumaʻā Kioa, fai pē ha fakamālō. Fakamālō lahi ki he Tama Tuʻi Fakaleo ʻi he fakalāngilangi kuo fai ki he kātoanga ʻa Pilinisi Tungī pea mo hono kāinga. Lava ʻa hono fakatapui ʻo e falelotu toetuʻu ko hono ua. Pea ʻoku fiefia e ngaahi fāmili koeʻuhi ko e ʻafio heni, ʻa e meʻa hena e houʻeiki ʻo e fonua, ʻa e maʻa e Palēmia, kau fakafofonga ʻo ʻene Kapineti. Heni mo e kau taki lotu mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene kātoanga mo kitautolu. Pea ʻoku longolongo ʻeiki ʻa e ʻapi ko Tāpuni Siliva, koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke fakamonūʻia mo tāpuekina ʻa e feituʻu na Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā ʻa e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea ʻoku pehē mo e talamonū ki he Tama ko Tungī, ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku fuesia ʻi he kolo ʻeiki ko eni, ʻoku fakaʻilongaʻi ai ʻa e tūʻuta ʻa e lotu lelei hotau ʻEiki ʻi he fanga ko Fuʻipā. Pea ʻoku kei tuʻu ʻa Uoleva, kae ʻumaʻā e ʻapi ko Fakalaʻa, ko e fakamoʻoni ki he tali lotu naʻe fai ʻe Fatu pea mo e kelekele ʻo Haʻatalaua. Tauange pea mo e ʻOtua Māfimafi ke ne kei ʻōʻōfaki kitautolu, kae ʻumaʻā e houʻeiki konifelenisi kakato, ke hoko e kamataʻanga ʻo e konifelenisi ko hono 102 ʻi he kelekele ʻo Haʻatalaua, ko e meʻa ʻe monūʻia, pea tau malingi mai ai ha kelesi kiate kitautolu, pea ke tau maʻu ha fakataha melino pea mo fiefia. ʻOku pehē ʻa e fakahoha ʻoku fai, pea mo e ʻofa lahi atu. Ke tau lotu. Pea Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ʻomi e faingamālie ke fakahoko ai ʻa e ngāue mamafa ʻo e ʻaho ko eni. Mau fai hono fakatapui e fale hoʻo ʻAfio, hoko ai ʻemau hū mo e lotu ki he ʻAfiona. Mau fakamālō koeʻuhi ko e ngāue kuo fai ʻe he Tama Pilinisi ko Tungī, kae ʻumaʻā hono kāinga. Fai hono momoi ʻo e fale ko ia, ko e koloa ʻo e konifelenisi. Pea tauange hoko atu ʻemau tauhi ʻa e koloa ko ia ke langilangiʻia e ʻAfiona. Fetāpuekina mai e Tama Tuʻi Fakaleʻo, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki e fonua. Fetāpuekina fakataha mo kimautolu kotoa pē, kuo mau kau ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni, pea tauange langilangiʻia hoʻo ʻAfio. Tākiekina kimautolu he toenga e fatongia e ʻaho, kae ʻumaʻā e uike mamafa kuo mau fononga ai. ʻI he kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, folahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu ia pea fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakaʻapaʻapa mai ki he ʻaho. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Fakamālō ki he ʻofa ʻo e ʻaho ni. Feʻunga pea mo e paʻanga 5 kilu, 50 tupu lahi. Toki fakamāʻopoʻopo atu ki he fakamatala e konifelenisi. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Fakamolemole pē, ko e kole atu pē ki he kau fakafofonga kotoa pē naʻa mou meʻa mai he ngaahi pasi ʻa e konifelenisi. Kātaki ʻoku tali pē ngaahi pasi ʻi hala, ke tau fononga kotoa ai pē ki kolo. Ko ia ʻoku kole atu pē kimoutolu kotoa pē, meʻa mai mei kolo ʻi he ngaahi pasi, ʻoku tali mai ngaahi pasi pea mei hala.